Takam Mising réngamém kumríksudung appíng kayanam cycle rider. So ngoluké Majuli sé oko solil dung émmílo appíngé kindungpé, lubi manggom appíngé status, Instagram, story appíng kangamla dupé, kintu sé ngok tende dé réngama. So ngoluké Majuli sé oko solil dung émmílo ngoluké Majuli Music Festival. So Majuli Music Festival silo last night. So last night so, mane ngolu, silo, oko kom léngkan nadai nolu appíngém léngkanpé try ye. Silo video tini saritangko bonai, ektangko bonaima. So odokké ngoluké rider bojerungko gídung, odokké sé ngoluké tende kangkíto sémpé tani dung. Aro silo video sémpé bonai dung, sémpé bonaima réngam. Sé kangkíto tende bohainam légang sikki duji. Oke sé ngoluké Tinku, Gogamukh tokké bulu songkap gídak. Bulu songkap gídak. Tinku bulu video biki kumanam. Bojenin kangko sage kapila video kumason édém na. Kinman réngama. Odokké réngama supak ngolu, sé morning base ke komse kom etiya 6ta, 7ta man bajise ngolu darab mara. 7ta bajise, darab gela muk suma video direct bonai dung, 7tangko baji odung. 7ta baji tak dung, ngoluké bojerungko sé nitom mone, ngoluké yame mumbure duman dung, karon ratipuapé, karon meyum do, enjoy dém déddíko lala toma, tapi lala toma mílo tani aba batkang mane. So bojerungko supak sé gíkumam sugela ngolu bindas. Odokké manyingé dungkang sémpin bike kora dopé dé. Rekun apna bhi time aayega sémpé dopé. Odokké sé ngoluké ajon bojerungko Tiyok émdak, odokké Golaghat émdak, bojerungko ngoluké minom aloye gom, minom gom gídung ngoluké ajon arumé. Sé, ngoluké okai tokké Tiyok, odokké Tiyok, odokké bígom Tiyok. So appíng gídung, odokké ngolu bindas pé soak nitomém so momanye, koné kídílé lengel gídu bomdak. Hoi nohoi? So ajjoko nolu mane tongkanpé try, aro koné kídídém gom tongkanpé try. Oke, video mogungé manung, kapil mogung manung émmílo mane, background dé mane music aro copyright apa giye, so émmí pila ngolu video tonggu manung, kintu iman eta dhuniya place kangkíto nolum. Odokké ajjoko, ngolu, ajon arum kum tongkan gela ngolu ajjoko nolum sonam kídídém kom dekhuaipé try ye next video do silo morning vibes nolum ajjoko bipopé émna try duna. Odok agot do ngo supak, nolum video dém arombo agot dopé sé game dokké promotion ak bidung, édé game dém kapé khelitang kapidan, appídém nolum lubiye, mipakpé, so appíng ajjoko tatbilang, aya bilang, appíng odokké ngok video sém subscribe bilang, mane ngok channel sém, ok séko séko anup gadoji, aya bilang. তো গাইজ, ভিডিঅ'টোত আগবঢ়াৰ আগতে আপোনালোকক এটা গেমৰ বিষয়ে ক'ম। গেমটোৰ নাম হৈছে ৰামি 334। আপোনালোকে ইয়াত প্ৰথমতে মোবাইলত আহি আপোনালোকে ভেৰিফিকেশ্যন কৰি ল'ব লাগিব। ভেৰিফিকেশ্যন কৰাৰ পিছত আপোনালোকে এটা ফ্ৰী স্পিন পাব। ফ্ৰী স্পিন পোৱাৰ লগে লগে সেইটো স্পিন কৰিলে আপুনি তাত কিছুমান বেলেঞ্চ পাব, ৱালেট বেলেঞ্চ পাব আৰু ইয়াত ঢেৰ গেম আছে, ঢেৰ গেম খেলিব পাৰিব। অতি কম সময়তে বহুত টকা উপাৰ্জন কৰিব পাৰিব। তাত আপোনালোকে বিভিন্ন কইনছো দেখিবলৈ পাব আৰু মোৰ ৱালেট বেলেঞ্চটো চেক কৰি ল'ব। ৱালেট বেলেঞ্চটো আছে 14,675.05 ৰুপিজ। আৰু এতিয়া মই আপোনালোকক এটা গেম খেলি দেখাই দিম। গেমটো হৈছে dragon versus tiger. ইয়াত বহুতো গেম আছে, আপোনালোকে তাৰ ভিতৰত যিকোনো খেলিব পাৰে। মই ড্ৰেগন ভাৰ্চেছ টাইগাৰটো খেলি দেখাই দিছোঁ। লোডিং ল'ব, অকণমান ৱেইট কৰিব। এতিয়া আহি গ'ল। আপোনালোকে ইয়াত দুটা গেম থাকিব, এটা ড্ৰেগন, এটা টাইগাৰ। আপুনি যিকোনো এটা চিলেক্ট কৰি তাত মনিটো লগাব পাৰে, মানে পইচাটো লগাব পাৰে। এতিয়া মই চিলেক্ট কৰিছোঁ টাইগাৰটো। টাইগাৰত অলৰেডি মই এতিয়া বেট কৰি দিছোঁ আৰু অলপ সময় ৰ'ব লাগিব কাৰ্ড দুটা অহাৰ কাৰণে, মানে যিটো কাৰ্ডটো আহিবৰ কাৰণে অকণমান সময় ৰ'ব লাগিব। ষ্টপ বেটিং হৈ গ'ল, এতিয়া আহিব। এতিয়া মই জিকিছোঁ, এয়া আপোনালোকে দেখিবলৈ পাইছে মোৰ আৰ্নিং হৈ গৈছে বৰ্তমান। গতিকে ডেছক্ৰিপশ্যনত লিংক আছে, কমেণ্ট পিনত লিংক আছে, ডাউনলোড কৰক আৰু খেলক। আৰু এই গেমটো যাতে আপোনালোকে নিজৰ ৰিস্কত খেলে হা, মই জাষ্ট প্ৰমোশ্যনটো কৰি দিছোঁ, কিন্তু আপোনালোকে নিজৰ ৰিস্কত খেলিব। Sé ané ruiso ka mojapé tetkan na nolum tu lubiye dubo, odokké silo, sé ngoluké ajoné gom ngoluké minomé sé bulu Golaghat dokké, so nolum tu léngkane kabong, tongkane kabong ngolu Sibsagar dokké, odokké bai bum, kumríksudung Majuli sopé. Kumríksudung. Kumríksudung. Aila dun. Aidung. Aidung, aidung, aidung. Aimílo aidak odokké. Aidung. Bai bum মানে আমাৰ নিচিনা এজন ইউটিউবাৰ হ'ব বিচাৰিছে মানে, সেইকাৰণে, নতুনকে চেনেল আকৌ খুলিলো। কৰা নাই এতিয়ালৈকে। আচ্ছা, কৰিব আৰু সকলোৱে যে চাই শিকি। হয় নাই? Aya bilang odokké apa ríksuye ko. Sé ngoluké Mising agom 100% dok 30% ko kindak mane na. Ini, kindak ki, kindak. Odokké aila dumílo aidak, odokké supak ngolu ajjoko kai nitom ko moman polai. আমাৰ আকৌ এইজনী আকৌ গামোচা বব নাজানে। আমাৰ এইটো থাকি গ'ল, আমাক এখন দিবা নে থাকি গ'ল? গামোচা বব নাজানে, নাজানে। আমাক এখন দিবানে? আমাৰ আকৌ সেইজনীয়ে গামোচা বব নাজানে। আমাৰ Pak, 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 চন্দ্ৰমণি অ, মাজুলী কিমান বা। ঐ! ইফালে নাচাবি, সিফালে নাচাবি, মাজতে নাচি থাক। ঐ, নাচো নালাগে ৰখাব কোনোবা। নিশ্চিন্ত থাকা, মই চাই থাকিম তোমাক আকাশৰ পৰা। অজস্ৰ মৰমৰ বিকল্প নো কি? আমাৰ প্ৰেমৰ কাহিনী, অপূৰ্ণ আৱেগৰ বেদনাৰ স্মৃতি। ৰবানে